Iming-iming, guys. Fit punya ini, guys. Jhelling ghâllu ka kamera, dadah, dadah. Beh, lah gitu, guys. Ini satu ekor sapinya 20 juta, guys. Sapinya ini, guys. Ini Ajar Pos, guys. Dimma sè salah nganu, Ri, wè? Terpesona, ya? Acarok, ya? Iya, acarok. Acarok, Bos. Acarok. Antara anu, corona, bro. Andre, Bos. Entah one, Bos. Pusing. Apa ya, kok ibu di? Ayo, tanda. Iya. Ini yang Ajar Pos. Sabu Jagat. Buru napa', guys. Kalajengking datang, guys. Kalajengking. Kalajengking. Apa, Om Taufik ro apa nyamana sapè, ho? Raja Teror. Om Usi! Om Usi, bâdâ Sabu Jagat. Jhâ' la juwâl. Sudah, Bu. Santai, Bu. Kalajengking. Ginuk-ginuk sapinya. Mantap. Mas Encang. Asap neraka. 50.